Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ze ziyántu asó, yíantu sób bondí óiyor ekkán hissá, ze honó ek tonzimor matahát ekkán hissá adai gorór. Male support dor. Ar nizor nizor egana gucthí ziín asé muháiyamot, taráre ze tonzimot male support dor, íbar moiddé hissá loibolla hoór. Yían onorár ham. Ar fokké awaz dor, hékmotor mukoddom gorí. Yían onorár ham. Ar zará muháiyamot asé, ítarar ham óiye de eçe zun jowan ól asé, tará moidanot zon. To moidani wala zará asé, ítarattún eçe bibinno cúba asé, cúbar moiddé bibinno hozorot ólore add gorí ham gorón. Ki buzáitam saidde? Ortát, zibá ze fonor manúic, íbare e fonot lagon. Hotá no buzón de. To ene jowan, ítara moidanor moiddé zominolla mehénot goríbo, janbaz sipah salar hísafe. Taráre kiyadot dibo, ekkána taráttun bar aró zará cíkkito asé, nekkar forhézgar asé ítara. Un biyagunor kiyadot dibo ulama óle, muhaddisin óle, mufti óle, cékul hadis óle. In moidani ham endilla yó. Am manúic dhálawa babe noká zati za foribó de, baijjaiyum de. No, óin baiji goi. Ar usur gorá de cót ikkó to. Bola zuri gorí hono hamor moiddé, hono ekkán hamor moiddé honikare hissá luwai no fare. Hékmotore mukoddom gorá fore. Onora tamam hozorot óle deikkó, ar asé ze uggwá organization, za ham goijjé, zeddúr goijjé. To ulama ól foila ekbare no zure. Akérottún kissú ulama óle hékmotore mukoddom gorí tamam ulama ólore zurai félaiye. Íba íbare, íba íbare, íba íbare. Bondú bondúre, dustó dustóre, ustad sáttorore, sáttor ustadore. Prai ulama jerga, ulama cura, bori. Há, biyagun. Muhaddis ól, mufti ól, biyagunore zurai félaiye, hékmotore mukoddom goijjé. Endilla goijjé zinis yían báñgibolla tamam jahel ól, zará zindigi bór millotor dúka diyé, ítara biyagun ekattó ói bade yíanor báñgi félaiye. Há. Ar tonzimor bútore yó kissú manúic zarár bútore nofsani háhec asíl. Nofsani háhec asíl. Ibá ká goittó aññí goijjúm. Ibá ká goittó aññí goijjúm. Yían no buzé de zibá ze fonor manúic etaat goríyore fottek fonor anjam don, lillah, goroz no rakí, Allar hóuf o hóciyotore montú rakíyore, húlus ar ekhlase nizor hástire mitai di ham gorón, zinis yíanottún beci hom manúic fagi endilla manúic. Bilahér ananiyot, bugz, cít loi hárahári, ham to dhoóñr. E diggín cít loibolla manúic nái. Kintu hom faham óne, akol somos hom óne, buz hom óne, há, duc deikké. Etolla sóhi manar uore ham hoóde zinis ziyán, yíanor moiddé honó somoi nizottún hoti gile yó córi zaiyóre, nize nise zai ar zonor uore tuli ham gorat diya fore. Aññí no, aññí yíanor layek no, onogoró. Tóile endilla zette nizorár bútore ekkán ukhuwot ar Allar hóuf, norom dile, en goré de óile, tóile ham ín mumikká age za. Tobe hástire mitha fore. Ananiyot rakí no fare. Aññí boro, aññí goijjúm biyák kissú. Uhú. Zibá ze fonor ibáre e fonor raká fore. E somosto moidani ham hoóde inor moiddé kiyór hissá beci, kiyór hissá hom, kiyór mehénot beci, kiyór mehénot hom. Zare zeddúr, zibá zeddúr laimmé, zare Allah zeddúrolla kobul goijjé. Zibá zoto beci hástire mitha diyóre beci ham gorí faribó, íbar ajor beci Allar dorbarot. Ó, zibá zoto beci boóñt diyóre fissá fori táibo, íbar ajor hom Allar dorbarot. Añára en en hodin zinis montú fes goijjí de asé. 20 zon, 50 zon, 10 zon, 30 zon moloi sáb ore hoódde ki, mane ekkán hotá onoráre buzáidde ar ki, mesal. Nam do. Example buzó tobligor zaibolla dóro na, nam do. Uzor pec gora cúru. Kintu zun uzor pec gorer, tarattún gora foribó de ham. Tarattún lama foribó. Endilla manúic uzor pec gorer. Hori giyé zetto hoiyé ze tuñí uzor ka pec gorór bái, tuñí beci zano no, attún mare. Tóile dilot nefak. Dilot nefak loiyóre e somosto ham ín no. Ín ene hotá mela maijja, horiyar hotá hoçé hoi felair, hone buzér, haré hoi, kiyólla hoi, hotá uiththé hísabe hoi diyé. Tóile dilot nefak loiyóre hono ham no. Hulus ar ekhlas loiyóre zette montu zaiba, ham ín ó. Zara botabas, bondo, ítara ham ínottú geri zagói. Hono no hono harone. Hoi duc deibo, na hoibo yíanolla mokbul no, fik no, Allah naraz óiye, otoba dilor bútore, monor bútore biyaram, ba demagi somossa, mot hotá Allah naraz óiye. Éilla manúic geri zagói. Nakes manúic, ziba ahal no asil, íbar dili halot ar hulus ar ekhlasor mukoddom goronor harone nakes manúic uore uçí boi táke. Ar kudrot ilahir faisala en ói zagói. Kintu ziba layek, zara layek, nise foitte foitte begirinar fattro, dur dur sai sai. Enka dilor halot bála no, mukhles no. Ín ene hodin hotá yad ikká aiccí hísabe ene galottú bairi zagói. Manúic nakes, deite sinnaga, kissúi na. Kintu tar nek amal, mukhles, beci nek kirdar adai goróinna, ham beci goróinna. Allah kobul goijjé de, uore uçí boi dekí. Swababik. Kintu en en manúic asé, zaga yíanor layek, íte nise boi. Gótona ki? Há, horot tulki marani, akol giyan beci loi pecjon, Allar hóuf o hóciyot dilot nai, jihador tamanna yían uottú sainbot, háhecate nofsani, kintu layek asil te. Tara layek asil. Háhecate nofsaniye gorok gorí felaiyé. Hubbud duniya wa karahiyatul maut. Moutor dhor, duniyar lalos. Céc. To nakes manúic, moutor dhoró nai, duniyar lalosó nai. Hulus ar ekhlase pecjoinna. Ziba ze siçor layek asil, e siçot uiththé gori boi táke. E soya. Dekkó na obosta? Há. Etolla ham ínot kurbani beci diya fore. Nizoré luwara fore. Hastire mitha diya fore. Beriya ówa fore. Riya tái no fare. Hotá no buzó? Fura hastire mitha diya fore. Millotolla, zatolla, koumolla, Islamolla, dinolla, zominolla fana ói zagói fore. Toi manúic íba nize luwai tákileyó, maincé tuwai sesani óibo muntu. Há, hoçé luwar bazi, tui to asol mal. Tui to asol mal. Etolla ar uggwá eke za muntu. Añí zaiyum de, añí zaiyum de. Inti zaile lati há, untu zaile lati há, ikka zaile lati há. Lati ke há, eke za muntu zaito sar de. Maincé hoó de, hoçé muntu sar de. Allah hoó de ítara lati de. Ó, ar uggwá eke za fissá furi tar de. Añí no goijjum, ó bazi, mor dara sombob no, baf. Hoçé mor dara sombob no, tor dara sombob, tui aiba ói. Dekón na obosta, ín ham endilla de. Tóile tonzimi ham, moidani ham, inor moidde zar estanot tare diya fore, zar fonolla redi gora, ar kiram zani, ziba ze fonor, ibare fonot diya fore, dileyó inore abar basai gora fore, har ekhelas hoddur, honnúa beci mukhles, honnúa halese ham gore, honnúa mukhles, har bútore háhecate nofsani asé, har bútore háhecate nofsani nai, nofsaniyot nai. Zinis ín tahakikate tim, tim hoó de íba tahakik goróinna tim ziba, íba abar mozbutul amolor tim ówa fore. Eçé manúic nizor bútore goros rakí no fare. Há? Hoóidde eri hotá, hotá táijar goi de eram manúic hoçé faiba. Tobe ziba ze duror asé, durot bor hom no. Etolla zinis ínore dam diyóre moidani ham hoó de ín loi zura fore. Moidani ham hoó de ín loi zuriyóre muúmikká age za fore. Ziba diba, ziba hissá diba, hissá loiba, malor hissá iba, malor hissá loiba, ziba janor hissá loiba, janor hissá, ortát ziba ze fonor. Allah pak toufik douk. Botbodai botbodai zindigi gura, fura zindigi bor górot boi táikki riya. Nize munafek no, híinore hodiri munafek. Ki goriba? Allah pak toufik douk. Nizoró buzibar toufik douk. Nek ham bála hamor moidde zuribar toufik douk. Dua gori gori boi tákon, fissá maron, himmot gori gori muúntu no zon. Yíano bekufi. Kiyó muúntu zaito saádde lati hár. Kiyó muúntu no zadde yíanolla hoti ór. Kiyó fissá fori tákedde yíanolla somossá. Kiyó muúntu age zaiyére mastor giya ki nam zani, soddari matbori goitto saádde ite uldha lati hár. Óilo to. Aha. Allah pak toufik douk, nek ham bála ham aráre goribar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.